Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya ano san anan. Antonaa anan i btad iyo? Skano manga taga Pinas na imanto so niyat iyo, masha Allah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alimar. Almar o Alimar? Wa alaikum salam, Ayman. Wa alaikum salam, Najih. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alimar, masha Allah. Alimar. Pangnin ta bagad mako a mapiya, Alimar. Wa alaikum salam. Poon sa Green Hills. Masha Allah. Antonaa i miyasowa iyo a manga padagang sa Green Hills? Toloy-toloy so pkirinti iyo sa Green Hills o antonaa onon? Pangnin ta a kalawanan ako nga Alimar. Kaya man a manga tindg ai. So, imanto na aya ini a mgan tano sa osayan na giyangkanan a misosorat san na so kabnar o mbala a loks. Ha? So kabnar o mbala a loks na kaikailangan tano imanto sa masa. Ba ta di labaw ron sa masa ini, miyakaito so dadabiatan o manga wata sii ko kipapantagn iran ko mbala a loks iran. Na giyanan i sabap a kapmbgi tano ron sa manga bandingan a manga popontok, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangnin ta a langon tano dn mapipiya, langon tano dn a matatago sa giyangkoto a limo nago kapdi gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin ta ko Allah a di tano di makasasampaya ago so manga loks tano, so manga tonganay tano sa kapipiya ginawa, angkatan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkaya misosogat rktano a tiyoba, misosogat rktano a paniyakit, ka mataan a so bo so Allah i phakagaga sii. Apiya mismo so manga doktor a siran i matataro a pkhapoonan sa sabap a kapkhabolongi ko paniyakit na madakl dn a miyatay kiran sabap sa giyangkai a virus. Subhanallah, ala kulli hal, pphanalamatan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a sktano ron a manga Muslim ka opama ka sktano i mapantag a kapatay, na at least na manga Muslim tano, makatitiyolin so panarima tano, makatitiyolin so simba tano, makatitiyolin so di tano di kasoasoata ko Allah subhanahu wa ta'ala, makakanal tano so tito a Kadnan tano. Kna ba lagid opama o manga pd a ingd, ibarat iyan lagid a China, na kadaklan a miyasogat kiran na kna ba manga Muslim, odi na so pd a manga ingd a manga USA, na so kadaklan san a miyangasosogat a kna ba manga Muslim, na miyatangkd a miyakawatan siran ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori. Ba di so Muslim na igira a miyasogat a kapatay a lagid aya paniyakit, na pd oto sa kabtowan sa shahid a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na kna ba aya maana oto na ba tano mambo ptapapay, odi na ba tano song ko manga darpa a adn a manga virus on, ka o ba tano bn, ba aya maana oto na ba tig tano mambo, kabaya tano masakit, ka an tano matay sa giyangkai a virus. Di, kailangan makowa ngka so manga sabap, kapananggilaan ka, andamanaya i kakhakowa ngka a virus, ka giyoto i tito a Muslim ago sogoan rka o Allah subhanahu wa ta'ala. So imanto, na lagid a giyangkoto a miyaaloy tano, aya kaimportante a giyangkai a bandingan, na sabap sa oto a manga kangodaan, na kaikailangan iran ai. Sktano dn langon, sktano dn langon. Sa giyangkai a masa, generation, miyakadakl on so TV, miyakadakl on so television, miyakadakl on so movie, miyakadakl on so langon a kailay tano sa giyangkai a mlagid so TV, mlagid so cellphone, na pd sangkoto a miyakalala a rarad iyan, na so pkailay tano ko manga saroang a manga salida iran a giyangkoto a kapagatoy iran ko manga loks iran, di mapiya a dadabiatan sii ko kowan, kipapantagn iran ko manga loks iran, na pd oto sa kapkararad iran rktano, kararadan tano iran. Ba ta di labaw so manga kangodaan imanto, ka pkhararatan tano iran. Na giyanan i sabap a kailangan a pkha-review tano a ginawa tano, katawan tano antonaa onon i kabnar o ina tano, antonaa onon i kabnar o ama tano. Antonaa onon i kabnar o mbala a loks tano sii rktano a manga wata iran. Kagiya imanto na miyakala pn i maratabat so manga wata, subhanallah. Miyakala pn i maratabat so manga wata. Ka maito-ito bo i da niyan kasoatn ko loks iyan na apiya ka san, odi na inatoan iyan, odi na piyasong iyan, odi na nganin san. Di niyan sasabotn so kabnar on o loks iyan. Kala on i arga o loks iyan. A ba di so sorga na biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko panintilan o ina aka. Na aya man a hikmah sangkoto a kiyabaloyan iyan on sii ko panintilan i ina aka, na an ka makapangalimbabaan sa tarotop ko mbala a loks ka. Apiya i kinisampay ngka ko maporo a pangkatan, kiyabaloy ngka a doktor, kiyabaloy ngka a engineer, kiyabaloy ngka a attorney, kiyabaloy ngka a mala a ulama, kiyabaloy ngka a dato, na kailangan dn a makapangalimbabaan ka ko ina aka ka ndodon so kasorgaan ka sa giyangkoto a panintilan iyan. Di dn khapakay o ba ngka pangimporoan so mbala a loks ka. Apiya antonaa i kiniporo o pangkatan ka. Na giyanan i kap-review tano siya. Antonaa onon i manga kabnar o manga loks tano. Okay. Antonaa onon i manga kabnar o manga loks tano. A giyangkaya kabnar o loks, na opama ka o ba tano pmagitonga sii sa Qur'an, nago sii sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paipos na ron dn eh. Di tano pkhan'g amay ka giyangkaya manga truck sii. Na amay ka ba tano pamagitonga giyangkoto a kiyaaloya on sa Qur'an, nago giyangkoto a kiyaaloya on sa hadith, na titho dn ko miyakadakdakl so bontal a kiyaaloya on sa kipsogo niyan on sa kapiyapiya tano ko mbala a loks tano. Ino oto, ba di khapakay a makaisa, makadowa, makatlo, makapat, makalima bo maaloy. Khapakay, ogaid na sabap sangkoto a kaimportante niyan a tanto na miyakadakdakl dn a kapagaloya on sa Qur'an nago kapagaloya on sa hadith. Subhanallah. An ka di malilipat a ska a wata. An ka di malilipat a ska a wata. An ka katatanodi lalayon a giyangkoto a kabnar o loks ka. Oway. Na giyanan i paliogat rka a katokawan ka. Na giyangkaya kabnar o manga loks tano na miyatimbal sa giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyangkoto a paganay a makabebenar rktano na giyangkoto a miyangadn rktano a so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Initondog iyan on a aya makabebenar rktano sii ko manga kaadn iyan ko kipepantagn tano ron na so manga loks tano. La ilaha illallah. So manga loks tano, so mbala a loks tano, so ina tano, so ama tano, na giyanan. Na sabotn tano sa giyangkoto a aya, a aya kabnar o mbala a loks na giyangkoto a wujubu birrihima wa ta'atihima fi ghayri ma'siyatillahi ta'ala. Paliogat a kapangonotan tano so manga loks tano ko kna ba tano di imindosa so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway a sogoan rka i ama ka, ina ka, na giyangkoto a kna ba ka on kadosa, na paliogat a kapakapangonotan ka. Di ka pakagiraw i di ako, di ako anan tarimaan, di ako anan paratiyayaan. Kailangan dn a paliogat a kapangonotan ka so mbala a loks ka. O di ngka pangonoti sa giyangkoto a kinisogoon iran rka ko kna ba piyakaharam ko Islam. Inonta na khapakay pn a kaayonan o Islam, ka ipapaliogat pn o Islam, na miyadosa ka. Subhanallah. Ha? Na wa tahrimu uquqihima. Nago haram rka. Ha? Haram rka a giyangkoto a kaatoy ngka kiran. Giyangkoto a kapmamategas ngka kiran sa olo. Na miyakadakdakl anan i bontal. Na giyanan i soldan tano imanto. Antonaa onon i bontal a kapiyapiyai tano kiran, nago antonaa onon i bontal a kapakapreterata tano sii ko manga loks tano. Antonaa onon i manga bontal iyan. Na giyanan i pagaloyin tano sii sa manay. So, imanto na aya paganay a pagaloyin tano na giyangkoto a min suwari birril walidain. Giyangkoto a pd sii ko manga bontal o kapiyapiyai ko mbala a loks. Ha? Paganay ron na giyangkoto a ad-du'a'u lahuma, giya i pinakapirmiro a kapiyapiyai ngka ko mbala a loks ka. Mipemangni ngka siran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Mataan ko Allah ka di tano kiran dn mibegay, mitiped so giyangkai a mapapadalem sa doniya. Ha? So bo so satiman a baliliti i ina ka, na di ngka dn katipeden a satiman a doniya. Giyangkai katipd a satiman a doniya. So bo so satiman a balilit ina ka sii ko kiyarasay niyan rka, sii ko kinimbawataan iyan rka, sii ko kinirimbit niyan rka na di ngka dn katipdi. Antonaa i kibalas ka on? Aya pinakapirmiro a kibgay tano ron, kagiya sktano na manga wata tano iran, a di tano siran khagaga mbgay sa tamok, di tano siran khagaga mbgay sa walay, di tano siran khagaga mbgay sa truck, ka di tano oto pangagaga. Na apiya tano pn miyagaga na di tano katipdan so kiyarasay iran rktano. Na aya pinakamala a kapiyapiya ingka ko manga loks ka, na giyangkoto a kipamangnin ka kiran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipamangnin ka kiran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bata di labaw ron sii ko manga sambayang ka, masa a di ngka di kasambayang, Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamni warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, na prilai ako ngka, na prilai ngka so mbala a loks akn. Warhamni warhamhuma, na kalimoon ako ngka na kalimoon ka so mbala a loks akn. Sa lagid o kinikalimoon iran rakn ina ko maito ako, ikakalimo ko mbala a loks ka ina ko maito ka. O bo o katawan ka na so langon a miyakasagad sa kaploklok, so langon a miyakasagad sa kaploklok simanto, na miyagdam iyan so kala i arga sii ko, miyagdam iyan so kala iyan i arga kagiya ko skaniyan i wata a pmbiatn skaniyan i ama iyan, ina iyan. So babaya ka imanto ko wata ka i kaririga, babaya ka imanto ko wata ka a maito, na lagid dn mambo anan so kapkhababaya rka o mbala a loks ka ina ko maito ka. So kasisiyapa ngka sangkanan a wata ka na lagid dn mambo kasisiyapa iran rka ina ko maito ka. Na giyanan, pamangni ka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlagid o si ama ka, ina ka, na bibiyag siran antaa ka miyawafat siran, bibiyag siran antaa ka miyawafat siran, na pamangnin ka siran ko Allah Subhanahu wa Ta'ala sa daa. Ya Allah, na kalimoon ka siran. Ya Allah, na rilai ngka siran. Ya Allah, na pakasoldan ka siran sa sorga. Giyanan i pinakamapiya a, aya man, imbgay rka, imbgay ngka ko mbala a loks ka. Opama ka matarima o Allah Subhanahu wa Ta'ala na subhanallah. Subhanallah. Biyalasan ka on o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataan a pkatipd anan sii ko aya maana niyan a kiyarasay rka o mbala a loks ka. Amay ka mipamangni ngka siran, ya Allah, pakasoldan ka siran sa sorga. Na kiyasabapan oto sa kiyatarima on o Allah. Opama ka giyoto i kiyasabapan sa kiyapakasorga iran na subhanallah, subhanallah. Tito siran a miyagontong ka miyakambawata siran sa wata a lagid ka, a di ngka siran di mipamangni sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataan ko Allah. Ka so wata a miyakapasad sa engineer, miyakapasad sa attorney, miyakapasad sa doktor, miyakapasad, odi na apiya antonaa i miyapasad iyan sa education, ka kna ba kapag-Islam, kna ba Qur'an, kna ba kapag-ulama, ha? Oriyan iyan na di niyan pn ipamangni so mbala a loks iyan, na anda dn i kaipos o mbala a loks iyan, anda dn i kawafat o mbala a loks iyan, a di niyan siran ipamangni na kiyadaan dn sa bali so kisosompat kiran i wata iyan sa apiya i kapoprofessional iyan, apiya i kala iyan i tamok, apiya i kala iyan i kadato, apiya i kala iyan i sokay. Miyakapopokasa siran dn sa tarotop. Inonta bo so adn a sowa iyan, adn a simba niyan, adn a kalk iyan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka anda dn i kaipos o mbala a loks iyan, a roo siran makapagintaw sangkoto a kobor, na apiya i kamimiskin iyan, na oman dn makasambayang na, "Ya Allah, prilai ngka so mbala a loks akn. Ya Allah, kalimoon ka so mbala a loks akn. Ya Allah, liwanagi ngka so manga kobor iran. Ya Allah, ya Allah." Na giyanan i toos sa ska na wata ka a mapiya, ska na waladun salih. A di dn kapta, kapotol a giyangkoto a connection rka o loks ka, ka ska i kapital iran. Ska bo sa maana niyan i pag-asa iran sa giyangkoto a kiyawafat iran. Sii ko kipamangnin ka kiran, kna ba kiran pkanggai gona i kiyabaloy ngka a doktor, kiyabaloy ngka a attorney, kiyabaloy ngka a di ngka siran mipamangni. Di kiran oto pkanggai a gona. Aya pn sa alongan a maori. Subhanallah. Aya pn sa alongan a maori. Na giyanan i pagampaganay a kabnar rktano o manga loks tano. Ba niyo pakalilipati so kipamangnin kiran lalayon. Malagid ko manga sambayang tano, sii ko manga sunnat tano, sii ko di tano di kapamangni ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di ka ba kayo ba ngka pokasa so mbala a loks ka sii ko pangni ngka. Opama na pamangni ka ko Allah Subhanahu wa Ta'ala sa, "Ya Allah, rizkii ako ngka, ya Allah, pakapangaroma ako ngka, ya Allah, lagid a imanay." Na da ngka on dn maaloy, "Ya Allah, na rilai ngka so mbala ka siran, na kalimoon ka siran, na katagoan ka kiran sa gagaw," da ngka kiran, da ngka on oto mapamangni ko Allah, subhanallah. Na kalilipatan a kabnar o mbala a loks, malagid o bibiyag antawaa ka miyawafat so mbala a loks. Na ikadowa a kabnar o mbala a loks, ha? Malo tano di ka kagiya pka-emotional tano, pkararangitan tano, amay bo na miyakambongot ta sii, na mushkila. Na ikadowa, na giyangkoto al-bashashatu inda liqa'ihima. La ilaha illallah. Giyangkoto a kapakalalangasa ngka ko bontal ka sii ko di ngka kiran di kitonaan, di ngka kiran di kimbalakaan. Subhanallah. Tito ko miyakapiyapiya a paparangayan. Angkoto a wata a oman iyan dn mailay si omi niyan, oman iyan dn mailay si ama iyan, na pakalalangas niyan on a bontal iyan. Subhanallah. Tito dn ko miyakapiyapiya a bontal. Tito dn ko miyakapiyapiya a sifat a matatago ko wata. Kagiya miyagad ko loks a giyangkoto a kasosonor. Ha? Subhanallah. Anda i kasinga ngka ko ina ka? Anda i kasinga ngka ko ama ka? Lagid a giyangkoto a postakn. Opama ka singaan ka si ama ka, ina ka, na opama ka skaniyan na makaiibi, na pphakasinga skaniyan mambo. Na opama ka adn a awid a akal iyan, na pkhalbatan so awid a akal iyan. Na opama ka mala i problema, na malo miyakakpa giyangkoto a problema niyan. Sabap sa giyangkoto a kapsinga ngka on. Kailangan a kasisingaan ka so mbala a loks ka. Kailangan a malangas ka i bontal ko mbala a loks ka. Kna ba sii ka bo malangas sii ko salakaw a taw. Agi aya karibatan o sabagi na miyakalangalangas sii ko salakaw a taw. Makaliyo sa walay niyan, na subhanallah. Tito dn ko miyakalangalangas. Ha? Maito-ito bo na ilalangas iyan. Anda i kaya ogaid na masimasima ka sa sold a walay na so harimaw. La ilaha illallah, haram alaik. La ilaha illallah. Anda i katago iyan sa sold a walay na so harimaw. Di niyan mipmitharo i piyapiya si ama iyan. Di niyan mipmitharo i piyapiya si ina iyan. Salakaw a di niyan kiran di kindolonaan. Papasong niyan siran. Subhanallah. Miyada a giyangkoto a kabnar o manga loks. Na pd bs a kabnar iran a giyangkoto a kapangasinga ngka kiran. Odi na kasisinga ngka kiran. Ba ari maoram i aya dn a sisingaan ka. Ha? Aya dn a sisingaan ka nago aya dn a mapakasinga ka na giyangkoto a katatagoan sa kasorgaan ka. La ilaha illallah. Anda i kabalakang a kiyominga na omikolay, na mapipiya ka nan. Omikolay, lagid aya antonaa i kiyogopakan rka sa sold a walay. Da bo aya galbk tano na antonaa ba ako pnalas, ba ako pmaninda, antonaa onon, ba ako kokor, ha? O giyanan na mapakalalangas ka ko loks ka na miyakakowa ka on sa balas. Pphakalangas mambo so loks ka. Na mapakasinga ka ki so ina ka na aya dn a miyapakasinga ka na so pinaka-special a taw a matatago on a giyangkoto a kasorgaan ka. Ay dapat ka on. Na pd anan sa kabnar o manga loks tano. Ikatlo na giyangkoto a taqbilu ra'sayhima. Maito a di saya di nggolawla. Apiya sakn na di akn aya mapnggolawla gaid. Ogaid na so kapangangarki ko kiran, na giyoto i di ko di manggolawla. Na giyangkoto a kaarki ngka ko manga olo iran. Maporo a olo iran. Pd aya sa dadabiatan a giyangkaya manga Arab a miyasimata kiran. Ha? A giyangkoto a kapagarki iran ko loks, odi na aya pn so tito a manga loks iran sii ko poro a olo iran, saya sa bonbongan. Na pagarkan iran on so mbala a loks iran. Ogaid na sktano na maito aya di nggolawla. Ha? Aya kalilid na saya tano siran pagarkan sii sa bontal. Ha? Na lagid iyan mambo oto, pphagarki ngka siran, an iran magagdam a giyangkoto a kapakaloloksa ngka kiran, an iran magagdam a adn a kapdi ka kiran, adn a gagaw ngka kiran, adn a, aya maana niyan na matatago a ranon ka kiran. Kna ba aya bo a okit a kapakiilayin tano sii ko manga ranon tano, manga gagaw tano, manga limo tano kiran, na oba tano siran kabgi sa pirak, odi na nganin sa na kailangan iran. Kna ba giyoto bo i okit. Adn a manga galbk a miyamakasimple-simple, ha, lagid a giyangkaya kasinga ngka ko mbala a loks ka, odi na giyangkaya kaarki ngka kiran, odi na giyangkoto a kataya ngka kiran, kakapti ngka ko limo i omi ngka, baba ngka, na pangangarkan ka. Subhanallah. Na pphakapiyapiya a ginawa o loks amay ka lagid oto so wata. Subhanallah. Na ikapat, na giyangkoto a qada'u shu'unihima. Ppagogop ka sa andamanaya i kada o manga awid a akal iran, odi na andamanaya i kasolb o manga kailangan iran. Ppagogop ka. Kailangan a makaogop ka. Kna ba ka selfish. Kna ba ka anani, kna ba ka aya maana niyan na ba aya bo pipikirn ka na giyangkaya ginawa ngka. Di. Kailangan a so loks ka na mipag-awid a akal ka pn. Antonaa onon manga di i btad imanto i baba, antonaa onon manga di i btad imanto i omi, antonaa onon manga di i masosowa iran sa manaya, antonaa manga di i kailangan iran sa manai. Na kna ba rowar ko pmangnin iran, bgan ka kiran, opama ka adn a gaga nga, bgan ka kiran, di ka di pnayanaya. Di nga pnayawai siran i mamangni, di. So katawan ka kailangan iran na kibgay nga kiran na bgan ka kiran. Subhanallah. Ka pd anan sa kabnar iran. O adn a kailangan iran a sa giyangkaya btad i lboro sangkaya btad tano imanto, bgan ka kiran. Subhanallah. na rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahil azim, kapalaya tano dn miyakandarainon sii ko di tano di kipantagn ko manga loks tano. Sii ko, aya maana niyan, kaogopi tano kiran ko manga kailangan iran, sii ko kaogopi tano kiran ko manga problema iran, na palaya tano ron, aya maana niyan na muqassir, aya maana niyan na makandadarainon. Na kailangan anan a mapaginngka tano, mapamagitong tano ron so manga ginawa tano a pd bs anan sa kabnar o manga loks tano. Ha? Ikalima na giyangkoto a qada'u duyunihima. Opama ka miyawafat siran, na giyangkoto a mlagid so miyawafat ago so bibiyag, ogaid na aya kadaklan na giyangkoto a miyawafat. Opama ka miyawafat si ina ka, miyawafat si ama ka. Ha? Palawal toron bo, o, ibarat bo. Na adn a kiyasltan a manga otang iran na kailangan a kabayadan ka oto. Pana maringay, o, pana maringay sa okit, pangilay ngka sa okit a giyangkoto a kabayadan ka on. Kabayadan ka giyangkoto a otang iran. Ka khapakay a, aya sabap a di iran kakhakowa ko mapiya sangkoto a kobor iran na sabap sangkoto a otang. Odi na aya sabap a katatatap kiran angkoto a ipsiksa kiran na sabap sangkoto a otang. Na o adn a gaga ngka na bayadi ngka. Odi na sa giyangkaya kabibiyabiyag iran, kaoyagoyag iran, na o adn a otang iran a di iran khagaga mayad, na apiya da ngka kabayadi langon na pagogop ka on mayad. Na pd on oto sangkoto a manga kabnar iran. Oway. Odi na sa giyangkoto a kapiyapiya ko mbala a loks. Na ikanm a kapiyapiya ko mbala a loks tano na giyangkoto a ikramu ashabihima. Ipangalimo tano, nago ipangalimo tano a giyangkoto a manga pd iran. Ha? Aya maana niyan na so manga tonganay iran, manga bolayoka iran, na palaya tano anan ipangalimo sa di iran ipangalimo, sa dn sa di iran di ingginawai. Na kailangan a kapiyapiyaan tano siran sa lagid o kapiyapiyai kiran o manga loks tano. Ibarat iyan na si ama aka na pipiyapiyaan iyan so manga bapa aka, pipiyapiyaan iyan so manga bolayoka iyan, pipiyapiyaan iyan so manga ginawai niyan, so manga siringan iyan. Na anda dn i kaipo si ama aka, miyada sa walay, antaa ka miyawafat si ama aka, na kailangan mambo a kapiyapiyaan ka oto. Kailangan mambo a kapiyapiyaan ka oto. Kna ba kagiya miyada si ama aka na di ka makipndolona sa mapiya sii ko manga bapa aka, sii ko manga tngd ka, sii ko manga lolot ka, sii ko manga ginawai baba ngka, manga ginawai ina aka, di. Kna ba giyoto. Ha? Ikapito na giyangkoto a dhikruhuma bil jamil. Pd sangkoto a kapiyapiyai tano ko manga loks tano na igira a pphamanotol ka, na aya pphamanotolan ka, la ilaha illallah. Aya pphamanotolan ka na giyangkoto a kapiya iran. Aya pphamanotolan ka ko manga taw na giyangkoto a kapiya iran, la ilaha illallah. Miyakalala a paawing o wata o ba aya di niyan di ipamanotol na giyangkoto a paawing o manga loks iyan. Amay ka di ka rilaan o loks ka, wallahil azim. Amay ka di ka rilaan o loks ka sa giyangkoto a kiyapamagantaan ka on, odi na giyangkoto a kiyapamanotolan ka ko manga paawing iran. Na mataan a kasosokodan anan a pakasold ka sa naraka jahannam. Andamanaya i kapamaawing ka ko manga loks ka sii ko salakaw a taw, kapamanotolan ka ko manga paawing iran sii ko salakaw a taw, mataan a da dn a kaya ka a wata a piyamanotol ka so paawing o manga loks ka. Pamaawingan ka so manga loks ka na da dn a kiyakaya ka. Da dn a mapapadalm rka a mapiya. Aya dn a piyamaawingan ka na so kasorgaan ka. So aya maana niyan na manga taw a kasabapan sa kapakasold sa sorga. Ino ta malo pkha-emosyonal, ha? Malo ta pphakaraga igira a prilai ako niyo ba di. Kagiya igira na adn a masa a so wata na pkisampay sa so di niyan di ikipreklamo ko ama iyan, ina iyan, na pkisampay sa pkalangkapn iyan ko madakl a taw. La ilaha illallah. Pkalangkapn iyan ko madakl a taw. Di niyan di pamanotoln ko madakl a taw. Si ama akn na lagid aya. Si ina akn na lagid aya. So langon a paawing iran na pphamanotoln iyan ko madakl a taw. Da a kiyataw a perfect. Aya pkhatampar rktano igira na rarangit. Kagiya adn a pkhasimata a manga taw aw ba bo di pamanotolan, na lagid o skaniyan bo i makabebenar, na da den a kabenar o manga loks iyan sa 70 a kabenar, ka palaya den paawing, palaya den karibatan o manga loks iyan, la ilaha illallah, tawbat ka ki, tawbat ka. Aya pen o ba miyangisampay sa mitolpo ka, somiyong ka ki tolpo, na inipamangondor ka on si ama ka, na inipamangondor ka on si ina ka, na kinowa ngka siran a diyaman, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Doon iyan a so manga kangodaan imanto. Doon iyan so manga kangodaan a di iran sasaboten so arga o manga loks iran. Wari o haram a giyangkoto a kapamanotolan ka ko manga paawing o salakaw a taw na aya pen o ba aya piyamanotol ka a paawing na giyangkoto a mbala a loks ka. Kiyadaan ka sa kaya, kiyadaan ka sa marowang a wata. Subhanallah. Subhanallah. Di ken, di tarimaan a akal o ba so wata na pemanotolen iyan ko manga taw so paawing i ama iyan, paawing i ina iyan, sa pakaribet niyan siran. Karirido niyan siran ben. Ka aya tarima iyan on na skaniyan i makabebenar. O rinido ka si ama ka ago si ina ka na kokom a rinido ka so sorga ka na anda ka son sa alongan a maori. Antonaa i soldan ka? Kagiya rinido ka so kasorgaan ka. Subhanallah. La ilaha illallah. Oriyan anan, pemangni ako rekano sa rila sa giyangkaya kapka-emotional ta. Ka igira aya bandingan na giyangkaya makapantag ko manga loks na masakit sa ginawa, di tarimaan o ginawa ta, giyangkoto a aden a ketoon ta a manga wata, ha? Aden igira a ketoon ta a manga wata, so level iran na piyakaperteng iyan ago so level i ama iyan ago so level i ina iyan. Na giyanan i kapkerarangiti rekta a so wata na aya katawi niyan on na ka-level iyan si ina iyan, ka-level iyan si ama iyan, na giyoto mambo i miyakasongkod on sa kapemaawingin iyan ki ama iyan, ina iyan, kapekaribatan iyan ki ama iyan, ina iyan. Na kena ba san pen matataman, kena ba san pen matataman. Inonta na kepakay pen a pepegatoan iyan siran, kepakay pen a ipemaninta iyan siran, kepakay pen a penarotaroan iyan siran sa marata, kepakay pen a petenaan iyan siran sa lima, da rilaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala, andamanaya i katenii ngka sa lima ko mbala a loks ka. Ikokom a aya den a tiyanaan ka sa mbala a lima na so kasorgaan ka. Subhanallah, subhanallah. La ilaha illallah. Na miseg tano. Prilai ako niyo ben. Ikawalo, na giyangkoto a taqdimuhuma ala ghayrihima. Giyangkoto a kapakaonaan ka kiran a di so salakaw kiran. O pengogop-ogop ka sa salakaw a taw, na daan ka daan a ogopi so mbala a loks ka. Daan ka daan a ogopi so makakikinanglan a tito a skaniyan so mbala a loks ka. O makakikinanglan so siringan ka, makakikinanglan so manga lolot ka, na makakikinanglan mambo so manga loks ka, na kailangan a kaonaan ka so mbala a loks ka sii ko kapakakikinanglan iran. Ka pd anan sa di tano kiran di kapiyapiyai. Kena ba giyangkoto a miyangogop-ogop ka sa salakaw di salakaw, na kiyapabayaan ka san si ama ka, kiyapabayaan ka san si ina ka. Na di anan kepakay, ha? Ikasiyaw na giyangkoto a idkhalus sururi alayhima bima yastati'u minal asbabi kal hadiyyah was safari bihima wal mizahi ma'ahuma. Masha Allah. Pemakoten ka a giyangkoto a idkhalus sururi alayhima. Mapakasold ka so kapipiya a ginawa sii ko manga poso iran. Oway. Apiya antonaa den i okit a kapakasold o kapipiya a ginawa sii ko manga poso iran. Bima yastati'u minal asbab. Opama na, apiya antonaa den i okit a kapakasoldan ka sangkoto a kapipiya a ginawa ko manga poso iran, na pd anan sa kapipiya tano kiran. Malagid o bigan ka siran sa regalo, odi na piteroan ka siran sa katero a inipakapiya a ginawa iran, odi na pisindegan ka siran, na miyakapiyapiya anan a galebek. Miyakapiyapiya anan a di kipentagan o wata sii ko loks iyan. Ibarat iyan na si omi ngka, na katawan tano a so manga loks tano, malo den di pangero, na kepakay a di ngka on imisindeg, omi aken, apiya ka man malo miyangero, na mataid ka den a pegilain. Masha Allah. Na manga kasandegan oto, manga kasandegan a pure, ka antaa on i pteroon iyan a pangit si omi niyan. Matang apiya pangit a kailay on o salakaw, na di den teroon o ba pangit si omi aken. Di kepakay. Ha? Na manga lagid oto, kepakay a di tano di sindegan so manga loks tano. Ha? Asar giyangkoto a adn a katatanto niyan, odi na giyangkoto a aya maana niyan na okit, adn a sabap, odi na giyangkoto a ptharoon ka na pkasold on a giyangkoto a kapipiya a ginawa sangkoto a poso iyan. Pkatosan akn si Omi, ka giya sakn na rambi ako sa masanda gigira a wata. Pkatosan akn si Omi, miyakaisa a pisanda, miyakaisa a adn a piyangtomaan ako niyan, a pitharo iyan rakn, Omi, pitharo iyan rakn a wata akn, orak, wata akn, o ba ka pakiplayolayok sa manga mama o. Na sa giyangkoto bs a kiyatharoa niyan sa ba ka pakiplayolayok sa manga mama, na katawan akn a aya pakaantapan iyan roo na so manga mama a manga labag, manga tambay, odi na so manga drug, odi na so manga nganin san, giyoto i pgmin iyan roo. Ba ako roo kon pakiplayolayok. Tig akn a oway Omi, di ako kiran makiplayolayok. Na ino ka saya ako makiplayolayok ko manga raga. Na miyakasinga si Omi na tig iyan a, di, pakiplayolayok ka dn ko manga ngoda na asar akn a ba sii ko manga raga. Saya tig iyan ko manga ngoda a manga pipiya, saya tig iyan ko manga ustad, manga ulama, na roo ka tig iyan makiplayolayok, ana tig iyan a oway. Manga lagid oto na manga kasandagan na, tig iyan a oway Omi. Na ska mambo na pangilay ka sa okit a adn a di ngka di misindag ko loks ka, sii ko di ngka, adn a kapapakay niyan. O ba kalokalo na mapakasold ka giyangkoto a aya maana niyan na kapipiya a ginawa sii ko manga poso iran. Na miyakapiyapiyanan a di kindolon ago manga loks. Masha Allah. Da mana, da a pirak ka, da a gaga ngka, da a mipomamasang ka, ogaid na so katharo ka igira, odi na so kasandagan ka igira, na pkhasabapan sa kapkapiya a ginawa iran na pd anan sa kapiyapiya tano ko mbala a loks tano. Na ika-10 a miyaaloy saya, na giyangkoto a as-saharu ala rahatihima wa inda maradihima khassa. Kailangan a di tano siran di katodayan sii ko masa a kapakalolobay iran odi na sii ko masa a kasasakit iran. Ibarat na pkhasakit si ama aka, pkhasakit si ina aka, na antaa i pagasikaso kiran? O da pagasikaso kiran na skano a manga wata iyan i pagasikaso ron. Apiya ramig sa kiyatodayan iyo siran na pd oto sa kapiyapiya tano kiran. Todayan tano siran sabap sa giyangkoto a manga kailangan iran. Sabap sangkoto a kasasakit iran, sabap sangkoto a kapakalolobay iran. Oway, ba ta di labaw ron so pkhasakit a di khada sangkoto a igaan iyan, kailangan na di nga di katodayan, ha? Pd sa giyangkoto a aya maana niyan, kapiyapiya tano kiran, na giyoto a di tano kiran di katoday, ka insha Allah subhanahu wa ta'ala na pd oto sa sipat so wata na titho dn ko mapiya, mainot i pkhatoon a lagid anan. O ba niyan di today so loks iyan a pkhasakit. Miyakainot-inot, miyaito-ito a pkhatoon tano sa masa imanto. O ba so loks iyan a pkhasakit na o ba niyan di today. Na miyakaito-ito. Oway. Na opama ka minggolalan ka nan na pd ka dn ko manga kadlagan a di mlokloks, masha Allah. Ba ndo miyakataas a tanto so oras tano. Aya dapat na pagaloyin tano a giyangkaya manga sabap, odi na manga bontal, kaatoy ko mbala, odi na kaprataratay ko mbala loks, na kagiya ko koma miyaaloy tano dn sa giyangkoto a kowan, kapsompati tano ron, pagaloyin tano so mapiya na pagaloyin tano so marata, na ko koma miyaaloy tano dn oto. Samanaya, na aya pagaloyin tano na so manga onga o kapiyapiya ko mbala loks. Antonaa i manga onga niyan? Antonaa i ondas iyan? Ha? Antonaa i resulta niyan? Piyangongonotanan ka so mbala loks ka, pipiyapiyaan ka so mbala loks ka. Antonaa i resulta oto bs? Na katii so manga resulta niyan. Paganay ron na giyangkoto a ta'atullahi ta'ala. Kiyapangonotan ka so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sogoan iyan rka. Ikadowa na kiyapangonotan ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko sogoan iyan rka pn. Ha? Agi palaya somiyogo so Allah nago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkoto a kapiyapiya tano ko mbala a loks tano. Ikatlo na giyangkoto a birrul awladi liman barra walidayhi. Igira pipiyapiyaan ka so mbala a loks ka, na insha Allah na amay mambo ka ska i pmbaloy a loks, na piyapiyaan ka mambo o manga wata aka. Barru aba'akum tabarrukum abna'akum, kama qala alaihi salatu wassalam. Piyapiyai niyo so manga loks iyo, ka amay ka skano i mbabaloy a manga loks, skano i mbabaloy a ina, ama, na an kano mambo kapiyapiyai o manga wata iyo. Ha, kama tadinu tudan. Sa di ngka di nggalbkn na aya rka mapakandod. O piyapiyapiyaan ka so mbala a loks ka na mbabawata ka mambo na pipiyapiyaan ka o manga wata aka. O piratarataan ka so mbala a loks ka na mbabawata ka mambo, wataan ka o manga wata aka. Na ino ka pn mimbawata sa marata i kaplokloks, kapamagitongan ka a ginawa ngka. Khapakay a ina ko ska i wata na marata ka mambo i kaplokloks. Na pamagitongan ka. O di na khapakay pn a initiyoba rka anan o Allah, initpng rka anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat na sababun fi hululil barakati fil umri war rizq. Giyangkaya a kapiyapiya ko mbala a loks na pkhasabapan sangkoto a kapphakala o rizki. Pkhalkaan rka so rizki o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko di rka di pakambarakat o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a idad ka, na go giyangkoto a rizki ngka. Aya maana niyan na pkhamboy ka, pkhaomanan ka sa kamboy sangkaya doniya, igira mapiya ka i kapakiplokloks. Ikalima na giyangkoto a sababun fi qabulid du'a. Igira mapiya ka i kapakiplokloks, ha? Na miyamangni ka, o di na miyamangni siran, inipamangni ka iran sa mapiya na pkhasabapan pn oto sa kaptarimaa ko pangni ran, o di na pangni ngka kiran. A giyangkoto a kapiya ngka i kapakiplokloks. Masha Allah. Ba anda miyakalibot nga tanto, kaliwanag tano. Na, atata. Pd pn sa giyangkoto a moripori a miyaaloy saya na pd pn sa giyangkoto a rarad o kapiya a kapakiplokloks na giyangkoto a min ahabbil a'mali ila Allah ta'ala. Pd ko pinakapkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Tito a miyakapiyapiya giyangkaya miyapamagosay tano sangkaya oras. Insha Allah subhanahu wa ta'ala na psopantan tano bo a makatondog tano ron a giyangkaya pd a manga pipiya. Balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya sa da niyo kapakandarainon. Isasampay tano aya ko salakaw di salakaw ka importante aya a katokawan o manga kangodaan. Sa psalam ko skano sa kapipiya a ginawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.